Үтүө күнүнэн Хотун Төҥүлү нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара. Эфирга Акулина Митрофанова. Төҥүлү сонуннара биэриини саҕалыыбыт. Эфиртан кылгастык. Сэтинньи аҕыс күнүгэр олохтоох суруйааччы Иван Доробукин Талыман кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Сэтинньи ыйга муус ылыытыгар субуотунньук, ону таһынан нэһилиэк муҥхата буолан ааста. Сылын аайы ыытыллар Идэһэ күнэ сэтинньи 13 күнүгэр ыытыллынна. Сэтинньи аҕыс күнүгэр Арассыыйа суруналыыстарын сойууһун, Суруйааччылар сойуустарын норуоттар икки ардыларынааҕы түмсүүтүн, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун Саха сирин суруйааччылара холбоһук чилиэннэрин, кыраайы үөрэтээччитин, Төҥүлү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, Саха Өрөспүүбүлүкэтин успуордун бэтэрээнин, 21 кинигэ ааптарын, нэһилиэк өрөгөй ырыатын тылларын ааптарын, нэһилиэк түмэлин сэбиэдиссэйин Уйбаан Тарабыыкын Талыман сирдээҕи төлкөм кинигэтин сүрэхтэниитэ буолан ааста. Уйбаан Тарабыыкыны эҕэрдэлээтилэр Роман Гаврильевич Васильев аатынан Мэҥэ Хаҥаластааҕы кыраайы үөрэтэр түмэл исписэлииһэ Александр Владимирович Эверстов, улуустааҕы кыраайы үөрэтээччилэр түмсүүлэрин салайааччыта Татьяна Ивановна Артемьева, аймахтара уонна доҕотторо. Бэйэбит кырачаан оҕолорбут Ой дуораана оҕо образцовай ырыа ансаамбыла «Сайда тур, эн хотун төҥүлү» тэрээһини ырыанан түмүктээтилэр. Сэтинньи икки-үс күннэригэр Даалыкта эбэтигэр, сэтинньи түөрт күнүгэр Нэмэрэ эбэтигэр уопсай нэһилиэк муҥхата буолан ааста. Аахсыйа быһыытынан нэһилиэкпит соҕотох олорор кырдьаҕастарыгар, анал байыаннай дьыалаҕа сылдьар дьоҥҥо, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн дьиэ кэргэҥҥэ олохтоох дьаһалта байанай бэрсибит көмүс хаатырыктааҕыттан собонон күндүлээтилэр. Сэтинньи сэттэ-аҕыс күннэригэр сыллата ыытыллар нэһилиэк соҕотох олорор кырдьаҕастарыгар анал байыаннай дьыалаҕа сылдьар дьоҥҥо муус ылааһыныгар субуотунньук буолан ааста. Күүс-көмө буолбут нэһилиэкпит эр дьоммутугар барҕа махтал тылларын тиэрдэллэр бар дьоммут. Сэтинньи Байанай ыйа, идэһэ кэмэ. Миитэрэйэп күнүттэн сэтинньи аҕыс күнүттэн ыал кыстык устата сиир идэһэтин бэлэмнээбитинэн барар. Идэһэ кэмэ бэйэтэ туспа үөрүүлээх, сүүрүүлээх, көтүүлээх түгэн. Ол курдук биһиги нэһилиэкпитигэр кыстыкка киирии бэлэмэ идэһэ күнэ сэтинньи 13 күнүгэр Эйгэ култуура киинигэр буолан ааста. Кыттыыны ыллылар биирдиилээн нэһилиэк олохтоохторо, хоту бэйэ бородууксуйатын оҥорон таһаарар тэрилтэ. Идэһэ күнэ хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ үөрүүлээх күн буоларын биһиги кыра эрдэхпититтэн билэбит. Сылгы, ынах, сүөһү ииттэн сахалыы эт астары аһаан доруобай буоларга дьулуһуоҕун диэн ыҥырабыт. Үлэһит, тулуурдаах киһи сылгы, ынах ииттэн этин-үүтүн атыылаан дьиэ кэргэҥҥэ дохуот аахсарын, барыстаах дьыала буоларын өссө төгүл көрдүбүт, итэҕэйдибит. Инники былааннар. Сэтинньи 16 күнүгэр эдэр ыччаттарга аналлаах ырыаһыттар РТТ рэп Тусатур эйгэ култуура киинигэр киэһэ алта чаастан кэнсиэргэ ыҥырар. Киирии билиэт үс мөһөөх биэһин солкуобай. Оҕо саас дьиэ кэргэн уйгулаах олоҕун уруйдаан туойабыт диэн девизтээх Мэҥэ Хаҥалас улууһун бэтэрээннэрин бэстибээлэ сэтинньи 19 күнүгэр хоту эҥэр сытар нэһилиэктэр икки ардыларыгар Балыктаах бөһүөлэгэр ыытыллар. Василий Константинович Степанов аатынан култуура уонна успуорт эстэпиэтэтэ бэстибээл бастакы туура сэтинньи 21, 22 күннэригэр киэһэ сэттэ чаастан олохтоох тэрилтэлэр икки ардыларыгар ыытыллар кэнсиэрдэрин кэлэн көрүн, сэргээн. Киирии билиэт икки мөһөөх солкуобай. Пушкинскай картанан билиэт ылыаххытын сөп. Ахсынньы алта күнүгэр киэһэ сэттэ чаастан Эйгэ култуура киинигэр Аартык вокально-инструментальнай ансаамбыл 35 сыллаах үбүлүөйүнэн Иннокентий Олесов Алампа сырдык аатын үйэтитэр Аартык Фест өрөспүүбүлүкэтээҕи тыыннаах доҕуһуол күөн күрэһин түмүктүүр түһүлгэтин көрөргүтүгэр, тыыннаах доҕуһуолу сэҥээрэргитигэр ыҥырабыт. Киирии билиэт үс мөһөөх солкуобай, Пушкинскай карта үлэлиир. Бу күннэргэ мировой суут нөҥүө Экологические системы Якутии тэрилтэттэн иэскитин төлөөн диэн суруктар үгүс дьоҥҥо кэлитэлээтилэр. Бу дьон бөх таһыытын өҥөтүн төлөөн испэттэриттэн тахсар. Сурук кэлэ да илик буоллаҕына, ким төһө иэстээҕин олохтоох дьаһалтаттан билсиҥ. Манан биэриини түмүктүүбүт. Аныгыс көрсөххө диэри.